Akukabonakali kudlula konke okunye, umnandi lo. Hayi, hey nabantwana, ngubani olapho manje wena Taro? Gogo. Akubuye ubone lapha. Yini ntombi endala? Ah, lesi serious case ke. Ugogo. Mayi, azuvukela ukufukutha ekuseni. Ah, gogo itiye musa. Itiye into nje zokusineka. Ayisinkomtsho kasasi ngitsho. Ah. Beka phansi inkomitsho ke manje. Time. Bayitiye yami gogo ke. Isiphambanisela izinto lapho mntwana mntwana. Awu. Uyangizwa? Yeah. Ngifuna ukubuza ukuthi naye naye izikhwama wawuthintithile usuke egoli. Ikhwama enjani gogo? Ngithi izikhwama obuye nazo wathintitha. Oh, leli bag lami leli le red bag leli ncane leli. Ngifuna ubonye umthwalo obuye nawo wazotshela lapha ekhaya. Khangela lapha. Yini gogo? Amaphela. Uyabona amahuwa lapha? Asilawu lapha ekhaya. Ingani ususpikira ngaclean? Aclean. Sesilamawu mntana mntana. Spikira wangaclean. Sikhona mawule. Insiki zandlalanga mina. Ulibone? Gogo. Sokulale nsikisi. Akuyona into yamanje le gogo. Akuyona into yamanje. Vela ngiclean mos. Amujaro. Ngiclean mos. Wathinta isikhwama. Eh mfethu la ngihlala khona mina kunamaphela. Hayi. Awekho amaphela la ngihlala khona gogo. Ungayisuye ngisilibazisa. Hawu. Akula abanye abantu yibo bona la abantu bobabili bona. Amaphelo alale lawa. Egoli awekho kanje. Asilawu wena ingaka Awekho kanje eZimbabwe amaphela. thina. Uyangizwa? Awekho Lapha eZimbabwe sinamahuwa amakhulu. Mfethu mina ngihlala eFourways asinamaphele. mfethu. Ngomabhatshi la. Ngomabhatshi la. Ah, uyabona Lawa manje, ngaweyuveli hayi, kanye. hayi, hayi. Kanti athi usebenzisa inkomitsho kakhulu mawule. Khathi hayi nguyena lo lekhanda ngathi isitine sakhala nokuphila. Ah, bengazi phela mina. Inkomitsho kakhulu phela le. Eh, nawe uyapha. Ufike lapha Mina Sekunawe ngifuna uyaphapha, ukuthi hey uyaphapha nawe, hey. Mina ngifuna umuntu ozongikhala. Ubona nomfana uma ungafika egoli wena, into ezokuqashula wena. Ah, usabuyele egoli. Egoli vela usabuyele. Hayi manje Gogo, mina amaphela ngikufunelana. lana lawa, amaphela lana. Akuya mahuwa lapha ekhaya. Thina sinamahuwa angaka la. Vela ndlalanga ngenxa yamakhulukhulu la. Kuthiwa kuyinkomo. Khathesi kule nsikizi lapha ekhaya zibuye nje bani insikizi zakho. Mujaro. Mfethu la ngihlala khona clean mina, ya ayikho into ethiwa iphele nje. Kuthiwa lihlale emkhukhwini. Hayi, mina ngihlala eFourways. Zosimbuluzela lapho ukuthi wayethenga imoto yangikhona ilamahuwa phakathi. Ngikhohle ebhoda. Ngeke ngalala nwaya mina ubusuku bonke. Asisalali kuhle la. Ah. Hayi, Abantu behambe berenti. Kanti unubona nje. ah sadubeka abantu. Hayi.